Hadjari ar meddiant. Ashley rwan yn ei derbyn hi. Chwilio am Ashton. Yn ei gosod i Ashton, groesi Modimo o'r cyffyrddiad. Ddim digon i giro Itzy, chwilio am ei ail gol o'r tymor. Buckley. Price. Arsan. Croesi, Bale yn hofran yr awyr. Itzy yn oedi. Kieran Lewis, ond methu clirio. Rwan dros i ysgwydd. Ellis Ealing ar y foli! O, cyn iddyn nhw ddechrau dathlu mae Chris Ames. Diolch am ganiatau y gol. O bosib bod traed Rwan yn rhy uchel. Ond drychwch ar y foli. Ashton. Sherman, y capten, yn clirio. Bassett yn ei helpu ymlaen i Georgievski. Ynta'n rhyddhau Liam Thomas. Bawr o gefnogaeth ganddo ar hyn o bryd. Simpson o'i gwmpas. Ond mae'r Bale na'n hyfryd i lwybr Georgievski. O'r ergyd yn rhy agos a Jones o'r symudiad. Gwych gan yr hen air. Y Bale yna i lwybr Georgievski. Arbediad da gan Jones. Hadjari. I Buckley. Ni chwarae hi i Price. Croesiad. Heibio pawb. Ac allan i Cummings ei chlirio hi. Ond mae'n baglu dros y Bale. Arson yn croesi. Mae'n beryglus i weld Itzy. O, Davies os y drosedd ar James Davies gan Harling. O'r arbediad wedyn gan Itzy oddi ar ergyd Modimo. Oedd ag ei Corsmotton. Wel, mae Hugh Griffiths yn Lloerig yn dydy. Haid o chwaraewyr yn y cwrt Cosby. Davies yn barod i ergydio. Lewis Harling, wel ar yr ail edrychiad. Mae'n edrych yn debyg bod gen Hugh Griffiths bwynt. Pete. Bale yn uchel. Ond Modimo sy'n mynd i ennill honna. Mae'r Bale yn rhydd. Tuag at James Davies. Ac Itzy unwaith eto. Wel, yn yr hanner cyntaf yma, mae di bod yn frwydr rhwng Lee Itzy ac 11 y derwyddon. Kerry Morgan. Lewis. Simpson. Ond ddiog braidd. Williams ac Eckersley'n disgyn a Williams yn codi cyntaf tuag at Lee Thomas. Lewis! Ond taro Thomas! Ac fi oedd hwnna ar ei ffordd i gefn yr hwyd. Liam Thomas yn arbed derwyddon y tro yma. Cic gornel i'r hen air. Jones yn dyrnu hyn glir yn disgyn i Jordan Ott dros y bar. Cyfle da i Jordan Ott gipio'r pwyntiau. Darn o dod yma i wneud job arni ac maen nhw wedi gwneud i diwedd ac ar nhw gael cyfle ennill yn diwedd, ond dwi'n meddwl wnaeth o mynd yn ôl i'r hanner cyntaf. Mae'n ddau decision mawr rhaid ni edrych yn ôl ar, ac dwi wedi trafod efo'r dyfarnwr a un ni wneud galw'r ffôn i'r gilydd ar ôl hynny, ond na, dyn ni cael 90 munud i ennill y gêm a dim bach yn siomedig bod ni ddim wedi bod digon da heddiw. 3 gemau diwetha. Mae'n small margins oddi wrth 7 points achos mae tîm yn ennill gyda 4 munud sy'n weddill Prestatyn. Mae tîm yn gêm gyfartal gyda 2 munud sy'n weddill yn Urban Connors Key, ac heddiw ar y diwedd mae Liam Thomas yn blocio yr egyd ar y llinell oddi wrth Kieran Lewis, dwi'n meddwl. A chwarae teg i chwaraewyr, dwi'n hapus iawn amdanyn nhw gyda'r agwedd y perfformiad ac yn y blaen ac yn y blaen. Ond dwi'n hapus iawn, ti'n meddwl, dyn ni heb di colli y dealdio gol hefyd. Ond oedd o'n gêm heddiw, o'n i'n teimlo fel bod ni wedi mynd ar ennill, ond fair play Isaac, mae'n wedi gwneud y dda heddiw. Mae'n gwneud job arno ni, ac rhaid ni bod yn well.